Oke, selamat pagi teman-teman di pagi hari yang ceria ini buat jiwa-jiwa yang sepi. Aku mau sharing buat kalian-kalian semua mengenai masalah etika batuk. Jadi kayak gimana sih sebenarnya batuk yang bener? Nah, kebanyakan orang-orang tuh kan pengen batuknya yang kelihatan kayak apa? Biar kelihatan cool tuh biasa batuknya kayak itu salah besar. Jadi untuk batuk sama bersin itu sebenarnya ada etikanya. Yang benernya tuh harusnya kayak gimana. Nah nanti di sini aku bakalan dibantu sama Septo. Septo, where are you? Septo, come here. Oke, ini Septo, perawat paling luar biasa yang ada di sini. Jadi buat etika batuk, dari etika batuk itu ada yang benar ya. Jadi kalian nggak boleh sembarangan yang namanya batuk sama bersin. Ingat, batuk dengan bersin itu dia akan kalau kamu nggak benar caranya, itu akan menularkan penyakitmu kepada orang lain. Kamu nggak mau kan ditularin sama orang lain, dan kamu juga nggak boleh nularin penyakitmu ke orang lain. Oke, jadi waktu kalian batuk itu sebenarnya partikel dari iler dengan ingus kalian itu akan berubah menjadi partikel-partikel yang mikro, dan itu akan berhamburan kemana-mana, nempel di jidat temen lo, nempel di hidungnya, nempel di mulutnya, nempel di bibirnya kalau kalian sembarangan batuknya. Nah kalau kalian batuknya kayak gitu pakai tangan, partikel-partikel mikro iler sama ingusnya tadi itu bakalan nempel di tangan kalian. Gitu juga kalau kalian bersin asing sembarangan kayak gitu tuh bakalan nempel. Terus kebayang nggak kalau kalian misalnya salaman sama orang, terus tangan kalian tadi yang udah ketempel sama partikel iler yang mikro tadi itu nempel di tangan orang lain, dan orang tersebut ngusap mukanya, ngusap telinganya, dan itu bakalan nempel di muka mereka. Tuh bahaya banget. Jadi yang benernya kayak gimana bakalan dicontohin sama Septo. Septo, contohin Sep, kalau batuk yang benar harusnya gimana Sep? Yang pertama, batuknya harus pakai tisu dan ditutup pakai tisu seperti ini. Bentar Sep, tisu. Jadi ini ada tisu. Oke. Nah, setelah itu ada tisu, tisunya didapat gini, lalu ditutup pakai ini. Tapi batuknya jangan kayak gitu juga Sep, gila. Oke, itu jadi harus satu pakai tisu. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau nggak ada tisu gimana Sep? Kalau nggak ada tisu, itu bisa disapu pakai di lengan ini, di lengan baju. Ya, mantap kayak gitu. Jadi batuk kayak gitu. Nah, Sep, sekarang kalau bersin gimana Sep? Contohin Sep. Pakai tisu bisa. Pakai tisu bisa gini. Ini kan bekas ilernya juga. Ya yang tadi Pak. Oh, iya. Baru lagi, baru lagi. Yang baru. Oke. Baru lagi. Ini tisunya baru. Yang tadi dibuang. Jadi dilipat dulu. Baru ditutup lagi teman-teman. Anjing. Ya, oke. Kalau nggak ada tisu Sep, Kalau nggak ada tisu, pakai lengan tangan sebelahnya lagi. Ya, Tadi kan tangan kanan tuh. Ya, tangan kiri lagi. bagi-bagi ya. Nah, kayak gitu. Jadi ingat, jangan pernah kalian menggunakan tangan kalian. Batuk seperti ini keren sih kayak vokalis, tapi ingat itu salah besar. Oke, semuanya semoga bermanfaat buat kalian semua. Terima kasih, dadah.